lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianuamsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zon ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello. Hello, Zomite, i dam tek hiam uh? Zingsang pha, sun pha, nitak pha, ci-in a khatvei kihopih hang ei. Hello, hello, hello. Hong kah ziazia dih vo le. Tuni Zogam galkapte vai ahi zongin ah, Zogam galkapte le Zomite masuan dih fan zongin ah khatvei kipan kik dih ni. Hello, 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 hello. Na na share sak ziazia vo guai. Na na share sak ziazia vo. I dam tek hiam o, i dam tek hiam o. Zingsang pha, zingsang pha, sun pha, sun pha, nitak pha, nitak pha ci-in ah khatvei a thakin hong hopih ung ei. Shalom, shalom. Tak kheh Zomi. Khai, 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 khai. Ka lai, ka lai, ka lai, thang a huai ei. Style khawng lut pah ziazia mawk ei, ka lai sai na sia ei, na sia ei. Halleluiah, halleluiah. Ha ngah kei hang ei guai, style khawng i muh takteh. Zomite adingin ah nasepna tha ngah semsem hang ei. Hello, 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 hello. Khatvei hun pai ma-in ah kithak suahsak phot dih ni guai, kilawpsak dih ni ei. Khai le, khai le. Leitung bup a om Zomite dam tek hiam o. Tuni takin ah khatvei Zogam le Zomi i veina le i itna tawh, i lainatna tawh Zogam galkapte ading le ZPCC masuan nainganzi nasepna dingin ah i fan zon tuni takin ah nitak 95 hong cing velval ta sam ei maw. Nitak 95 hong hi teutau sat ta ei tuni takin ah. A beisa kha li, kha thum kha li lai-a kipanin ah i fan zonna tuni takin ah nitak 95 hong cing to ta in ah. Tuni tak ciang dong buaina haksatna tampi takte hong kantanpih, hong gualzawhpih Topa tungah lungdam ko hang ei. Na na share sak ziazia vo, na na share sak ziazia vo. CNF le a kaihza tamte i Zogam sungah gal hong lut in ah, i huang sungah hong lut in ah, Zomite hong do a kipanin ah i fan zonna nitak cialpi, Zogam cialpi tuni takin ah nitak 95 a cing ta hi ei. Tuni ciang dong makaih hong gualzawhpih Topa tungah lungdam ko hang ei. Mipi khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Tuni ciang dong gam le lei itna tawh hong na share sak, comment ahi zongin ah sum le pai style te a kipanin ah nong thapiakna hang un ah tuni in ah i masuan a zom toto thei suak i hih manin ah a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Gam le lei itna cih pen pilna siamna kimasuan lo in ah veina le itna tawh na kisem ahih bangmah in ah tuni ciang dong Pasian hong hehpihna tawh tua itna veina hangin ah gualzawhna a kingah toto suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih sungah mankan takin ah Zomi a it a veite nasep khopna hi in ah tuni in ah min le za deihna le minthan nopna le gualtung tuan nopna tawh na kisem hi peuhmah lo in ah sun in ah nasem gimpi mah a diakin ah hih lai-a fundraising committee member te bang gam tuamtuam panin ah ei lam adingin ah zan ahi hang amau adingin ah sun nasep hun hi in ah nasem kawmkawm mah in ah itna veina tawh a kipiakkhiatnate uh i muh ciangin ah thang a huai bek tham lo in ah mite in zong i nasepnate itna le veina le deihsakna tawh nasepna hi cih a thukimna ahi zongin ah hong muhna hong telna uh hangin ah tuni ciang dong i masuan a kigualzo suak in nuam hang ei. Khai le tuni i hunte saupi takin ah hun la to kei ni in ah diakin ah i Zogam vai mah, Zogam galkapte vai mah zong mipi in za nuam dih hih manin ah tua khat mah zong kihawm sawn leng cih a masa in ah lunggulhna nei hang in. Hih lai-a star hong pia ziahziah mawk uh cin ah nak lungdam ei, nak lungdam ei, ka lai sai thang hang ei. Pasian hong hehpihna le Pasian hong ompihna tawh tu laitak Zogam galkapte i theihsa mah bangin ah zan nitakin zong hih lai-a ZPCC makaite ahi zongin ah Zogam sungah galkap makaite ahi zongin ah kimuhkhopna le vai tuamtuam hawmkhopna nuam takin ah hunte kizangin ah tua sungah i theihsa mah bangin ah tu laitak Pasian hong hehpihna tawh Zogam sungah Zogam galkap dingin ah kiciamna training zawhna pawi i man khit ciangin ah, tu-in ah training thak, siamsin thak kipan kik dingin ah, a mi a sa pawlkhat a mun a mual ah tung khin ta in ah, pawlkhat lampi ah ahih kei leh on the way ah paipai lai zong om in, tu-in ah nasep maban khat a kipan kik thei ding i hih manin ah, tua maban a dingin ah tuni-in zong tua thulu mah bulphuh in ah i fanzonna a zomto ding suak hang in. A diakdiakin ah tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh a beisa a ZPCC te nasepna le ZPCC te, i ZPCC i vaipuakna tawh Zogam galkap gualzawhna ngah bek tham loin ah, minam galkap taktak dingin ah Pasian mai le mite mai-ah Lai Siangtho len in ah, Lai Siangtho tawi in ah kiciamna a nei hi a, tua khempeuh i sep theih, i bawl theih nadingin ah a kitangsam sum le pai pen hih sung panin ah, i huhna, i fanzonna panin ah hong pia khempeuhte i khutma ahih manin ah, a pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua mah bangin zong tu-in ah nasep lianpi khat kipan kik ding i hih manin, tua dingin zong khatvei thasan khawm kik in ah mapang khawm kik ni cih kizawn hang ei. Tu laitak i theihsa mah bangin ah i New Eden camp ah mi tampi tak om ahih manin, tua lai-ah a haksa mahmah le i kitangsap mahmah bang om hiam cih leh, tu laitakin ah tui nek ding haksa maw, tui nek ding haksa. Tua ahih manin ah gamlapi panin ah tui kila in ah, tua lai-ah tui tengki ahih kei leh tui khukpi ding kinei nai lo, tui hawmna ding tengki neuneu zong kinei nai lo ahih manin ah, tuni takin ah a diakin ah hih lai-ah live hong en kha a kuamah peuh in ah, a diakin ah i New Eden camp ah a zat ding uh, dawn ding ahi zongin ah, kisilna ding ahi zongin ah, tui zat ding, ken paih leina ding ahi zongin ah, tengki bawlna ding ahi zongin ah, kihel nuam ing, piakha nuam ing a ci om a leh, tua pen suakta takin ah kipiakha thei hi cih hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung ei. Tui pen mihingte adingin ah a thupi penpen ahih bangmah in tui om kei leh kinungta thei lo ahih manin ah, tui pen limtakin ah kingaihsun in ah, tu-in ah tui paih ding zong nakpi takin ah kisam hi. Tua bek tham loin ah tengki bawlna ding cement ahi zongin ah, bilatmi cihte a kipanin ah tampi tak na kisam lai ahih manin ah, tuni takin ah hih thulu tawh hong pia nuam khempeuh ki welcome mahmah hi cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Tua mah bangin ah zan nitakin ah galkap mangte tawh kihona panin ah, bangbang ahi zongin ah tu laitakin ah i kitangsap mahmah hi. Drone zong nakpi takin ah kisam i hih manin ah, tua zong a pia nuam i om a leh, fundraising committee te in ah leitunga om Zomite tungah na na pulaksak un la, a piakhia nuamte in ah suakta takin ah hong piakkhiat theih nadingin ah na na tangkosak un ci ahih manin, tua zong i lungsim sungah hong lawn khak a, a piakhia nuam khawng i om a leh drone a dingin ah kipiakhia thei hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. I nasepna khempeuh tangzai to semsem le i kisap hong tam semsem ahih manin ah, tuni in ah i fanzonna, i 1 million project pen kikhawl thei lo in ah, i masuan i zop loh phamawh thu ahih manin, tuni in ah galvai lamah ahi zongin ah i Zogam galkapte kisapna a diakin ah tu laitak a i kisap penpen in ah, tuate gel bang hi in ah, tua lo khasim in ah a kitangsapna zui un nek ding, dawn ding le silh ding, ten ding pen i theih tantan in ah i piakkhiatnate tungtawn mah in ah kipia to tangtang in ah, tuni ciang dong i masuan a kikalsuansuan hi ei. Drone leina ding ahi zongin ah, a tui paih leina ding uh ahi zongin, tui lam, tui khuk bawlna ding, tui tengki bawlna ding ahi zongin ah, a piakhia nuam khempeuh in ah tuni takin ah ken tua dingin ah hong pia nuam ing cih comment ah hong at suk un la. Tua bek tham lo in ah 1 million project a dingin ah upna kamciam ahi zongin ah, ka lungsim sungah hong suak ci in ah, a piakhia nuam peuhmah zong comment ah hong at suk ziahziah un cih tua teng a masa in ah hong gen nuam ing in. Tua khit ciangin ah i theihsa mah bangin ah i Zomi movement, ahih kei leh Zogam Charter siksakna kalsuanna ah i masuan, i maban tampi tak om ahih bangmah in, makai lamte le i muan i suante in ah deihtak mah in ah thu le la vaihawm in gelkhawm in ah, Zogam galkap mahmah zong i picin theih nading, a vui a tang a kipan in ah i thahat theih nading ci in ah, mahameih ahi zongin ah, mualtung mi thautuai tuamtuamte tawh kimuhkhopnate bang zong zan in ah i palaipite in ah report hong pia in ah thang a huai mahmah ahih manin ah, tua zong mipite theih dingin ah hih lai mun panin ah a kihawm sawn hi hang. I maban tampi tak om lai hi. Zogam sungah, Kawlgam sungah Zomite in ah suahtakna i ngah theih nading, Zogam i phuhzawh nading le Zogam state i ngah theih nadingin ah tuni in ah a masa in ah Zogam galkapte mah hong thahat kul a, tu laitakin ah Zomite in ah i deihzah, i lunggulh zah in ah kithahat zo nai lo ahih manin i thahat theih nadingin ah mualtung mi thautawite tawh kipawlin, mahameih bawlin, alliance bawlin ah namdang thautawi milian mihaute tawh kipawlkhawm a nasep khop ding pen kilunggulh mahmah ahih manin, tua dungzui mah in ah tanu tapate a mun a mual ah va pai-in khual va zinin, nainganzi sepkhop dan ding ahi zongin ah a kitangsam thu le late gelkhawm, hawmkhawm cih bang danin ah kikalsuan to hi a, tu-in zong maban sep ding bawl ding le khualzin nading tuamtuam tampi tak om lai ahih manin, tunin tua khempeuh i sepzawh i bawlzawh nadingin ah sum le pai mah hi tawntung ahih manin ah tunin ah ZPCC Fundraising Committee in ah nitakin ah hih bang danin ah fund zonna a nei tawntung hi hang. Kicimtak kei ni. I gam i lei i it man hi. Khasum sangin ah kuamah kipiakhia zo lo hi hang. Tua ahih manin ah itna veina bek mah mitsuan, tua bek mah veina tawh kikalsuan hi a, tunin ah no mipi lam panin zong i gam i lei dingin ah iksik het loin ah nong piakkhiat ziahziah ding uh pen lametna lianpi nei hi hang. Numei lam panin zong hanciam mahmah in ah thangah huai mahmah hi. Tua mah bangin ah development a dingin zong hanciamnate na sia in ah thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah Zogam phuh nading le a diakin ah Zogam galkapte thahat nading le ZPCC masuan Kawlgam nainganzi, Zomite nainganzi i thahat semsem theih nadingin ah sum le pai mah zong kisam ahih manin ah tunin ah tua mah bulphuh in ah i nasepnate khat le khat kithupi simin ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang cih tua pen a masa penpen in ah gen nuam hi. Tua ahih manin ah dena i gennate khatvei pulak kik hi leng in ah tu laitak training thak ding a mi zong tampi tak tung khin bek tham loin ah pawlkhat zong lamkal ah om lai bek tham loin ah Pasian in ah Zomite sungah itna veina le gam le lei khualna tawh a mi a sa ding pen Pasian hong hehpihna tawh a kicing ziau ding suak hi, i lunggulh zah maw. Hih galkap ding training ding pen a mi lamsang in ah a kicing ziau ding suak hi. Tua ahih manin ah amaute nek ding tu laitakin ah i camp thak ah New Eden ah a kitangsam tui tengki lam nading ahi zongin ah tui paih ding ahi zongin ah lunggulh mahmah le kisam khin mahmah ahih manin ah tua khat pen tuni takin ah focus deuh in ah huhna hong pia le uh cin cih hih lai mun panin ah hong ngetsak ung ei. Tua bek tham loin ah drone project a dingin zong kilunggulh mahmah. I kisap pen tampi tak om ahi zongin ah tuni in ah diakdiakin ah hih teng thum thubulphuh in ah nei in ah tua khat a lunglutte in ah hong piakhia le uh cin. Tua paulam in ah ahih kei leh tua bulphuh in ah hong pia le uh cin, kinuam mahmah le tha kingah mahmah ding hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung in. Na piakkhiatna khempeuh a sawt loin ah na lunggulh bangin ah kilei ding a, nang i lunggulhna bangin ah man kizah in ah nang tung mahmah lungkimhuai takin ah hong kikhak ding hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua bek tham loin ah cabinet in zong bang baih zongin ah ZPCC nasepna pen thupi mahmah ahih manin ah a beisa a Zogam galkapte training na piak bangmah un, na makaih mah bangun, a kitangsam sum le pai sponsor na piak mah bangun tu-in ah i pat kik ding training thakte zong ZPCC mah in ah tavuan len in tavuan la in ah nomau mah vaipuak la un la, nomau mah in len to un cih amau i lunggulhna le amau i hong muanna mah tawh kizui in ah tu-in zong training thak dingte tavuan a kila to ding suak, ZPCC mah in a kilen to ding, sponsor a kisem to ding suak ahih manin ah tua khat i nasepnate a kipulak le mailam ah i sep i bawl ding mipite in ah nong theihpih nading un ah hih lai mun panin ah kitangko hi ni. Nakpi takin ah lungdam hang in, i omna ciat ah Topa in ah cidamna, ludamna, lungnopna hong pia hen la, Zogam le Zomi a pal lun dongin ah mapang khawm dingin ah i lungsimte tangzaisak in, gensiatna kosiatnate tawh mapang lo zaw in ah kipumkhatna lamah hanciam in ah thasan khawm ding hi cih a masa in ah hong zawn nuam ing. Tua hi cin ah nainganzi sepna politics lamah ahi zongin ah Pasian hong hehpihna tawh kimuibun toto. Tua mah bangin ah Zogam zong i lak zawh nadingin ah i nasepnate le i mabante limci toto ahih manin ah thangah huai mahmah hi cih tua khat kigen nuam hang ei. Khai le tuni takin ah, bang bai zongin ah star hong pia tampi tak om khin hangin ah, nakpi takin ah nuam hangin ah. Tua mah bangin ah, Zogam galkapte adingin ah, a tui dawn uh kitangsam mahmah ahih manin tu laitakin ah pai pi khat bek ahi zongin, pi khat pi nih bek leina dei zongin ah na lunggulh a leh, hong at suk unla, comment ah hong pia unla, tua mah bangin ah tengki lam na di, tengki bawl na di, tuikhuk bawl na di ahi zongin ah na lungsim ah hong om a leh cement, ahih kei leh bilanmi ip khat bek lei zawh na di cih bang dan ahi zongin ah na lunglut a leh comment ah hong at suk unla, hong gelh suk leu cin cih nakpi takin ah na lungdam ding hi ung. Cih pen a masa in ah pulak nuam ing in. Tua mah bangin ah sum le pai pen i theihsa mah bangin ah, thusia lasia a om loh theihtheih nadingin ah, makaite in zong hanciam in ah, hih lai-ah, a kitangsam bangin ah Zogam galkap mangte tawh, kisapna zui in ah kizek to ngelhngelh, kizang to ngelhngelh ahih manin ah bangmah lunghihmawh nading le lunghiang nading om het lo hi cih a thakin ah kiphawk pahpah hang. In ah tua dingin ah, tha kipia nuam hang ei. Tu in ah Canada panin ah Sia Mungpi in ah gam le lei a itna veina tawh, Zomite tungah message hong pia dingin ah amah zahtakna lianpi tawh tu in ah sam ni cih, zahtakna lianpi tawh Sia Mungpi tu laitakin ah Canada ah pilna sin, siamna sin in ah a om laitakin ah zi tawh ta tawh, sangkah kawm, laisim kawm, nasem kawm, man loh kawm kal ah i mi i sate a veina a itna tawh tuni in ah hun neih sunsun hong khenkhia in ah ZPCC Fundraising Committee ah a theihna, a pilna, a siamnate sit lo in ah Zomite tungah hawmsawn thei ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Tu in ah Sia Mungpi zahtakna tawh hun pia in ah a sam pah ni ei. Lungdam ei Pu Thawng Zam. Kai le Zomi, Zomi dam maw? Hih mun panin ah Zomite dam maw ci in ah hih mun panin ah hong muak ing, nakpi takin ah hih bangin ah hun pha ka ngah manin ah ka lungdam hi. Hun pha hong pia i biak Pasian tungah zong lungdam. Hih bangin ah thugen theih nading hun hong pia makaite tungah zong lungdam. Ka thugen a za ngai mimal kim khat ciat tungah zong nakpi takin ah lungdam ing ci in ah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Tuni in ah i gen ding ahih leh Zomite in ah, i gam, i Zogam khatvei puahpha ni ci in ah khatvei kizawn nuam hi hang. Bang hiam cih leh i gam pen ei gam thak vasat hi lo hi hang. Gam thak a kiphut sawm zong hi lo in ah a taktak in ah i neihsa gam kisia a mite in hong luhsak mang ahih manin ah tu in ah a kisiasa i gam pen khatvei puahpha ni, puahpha kik ni ci in ah, hong zawn phapha nuam ing. Hih tawh kisai in ah, na i thu a paisuak pah le hang Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Nehemiah a lian 2 a neu 17. Nehemiah a lian 2 a neu 17 ah, tua ciangin amaute kiangah i lungkhamna thu na thei uh hi. Jerusalem a siasa in om in a kongpite mei in kangtum hi. Hong pai un, zahkona i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciang pha ni, ka ci hi. I simkhiat Pasian kammal Topan i tankim ciat a dingin a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Israel sungah makai, makai ah mipite teel cing zong hi khol lo hi Nehemiah pen. Ahi zongin amah in ah a gam a vei luatna, a gam a it luatna hangin ah, a khuapi a kisiasa, a cimsa Jerusalem khuapi pen a lamkik nading amah mah makai in ah, amah mah hong dingkhian, amah mah makai a kisehtawm ahi hi. Hih Lai Siangtho ka et tak ciangin ah, ka lungngaih ngaih tak ciangin ah, hih Lai Siangtho le tulaitak Zomite i dinmun kituak sa mahmah ka hih manin ah, hih Lai Siangtho hong sim ka hi hi. Tulaitakin ah Zomi sungah a diakin tulaitakin ZPCC panin makaite hi zongin ah, mipi in a kiseh hi khol lo hi. A beisa hun in ah mipi seh i cihte pen ZCD party panin ah, party panin ah teelcing tangmi cih bangin ah kiseh hi. Tuate pen mipi in i teel, makaih hi. Ahi zongin tu laitak kiteel ni ci leng zong tua bangin ah kiteel ding pen a hun a lem het lo hi mawk hi. Pawlkhat a ut napi in ah a sem ngam lo zong, a diakin ah Kawlgam lamate bang ut mahmah ta leu sem ngam lo, ka hun hoih lo hangin ah. A hiang pawlkhat gamdang a tai in ah, gamdang panin ah a gal sep zong pawlkhat om maw. Tua hi in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, hih Nehemiah pen a mipite, Israel mite i, Judah mite i sia hi peuhmah lo in, amah le amah hong ding tawm ah hong kipiakhia tawm ahi hi. Tua ahih manin ah Zomi makaite zong tu laitakin ah pawlkhat in ah kigensiatna ahi zongin, kihawmthawhna ahi zongin ah tampi tak om kha ding hi. Kei mahmah zong tua bangin ah makai dinmun ahi zongin ah, hih mun ah thugen ding dinmun ahi zongin ah, a siam pen, a pil pen le a thei pen hi peuhmah lo hi. Hih kei omna Canada gam ah zong Zomi hih bangin ah thugen thei ding pen mi li le nga bang om peuhmah hi. Pilna siamna a kicingsa, doctor nangawn a ngah khin zong om hi. Ahi zongin ah a vei a it phadeuh, vei lo it lo hi lo in ah, a ki-it phadeuh, a vei phadeuh i om manin ah tu laitak a a sem Zogam Zomite a dingin ah, a mai-ah, mipi mai-ah hong paikhia a, na a semte pen pil man, siam man, neih man, lam man hi peuhmah lo in ah, a it a vei phadeuh teng hong dawkkhia a, ma hong pangkhia hi cih zong mipi in i tel ding tuni-in ah hih mun panin i gen nuam hi hang. Bang hangin ah i gam hih tengah Israel makai Nehemiah in ah i kulhpi ciang khawm ni a cih ciangin a kulhpi uh pen tanglai-in ah khuapi pen kulhpi tawh ki-um hi a, tua khempeuh a galten siatsakin, tua a kulhpi a siatna hangin ah bitna om loin galte pen olno takin ah a ut hun in lut thei hi mawk hi. Migilo khat peuh zong olno khatin ah a lut thei hi. Tua ahih manin ah ei gam zong tu laitakin ah kulhpi kiciang ahi loh zenzen hangin ah tu laitak pen thukhun kician, kumpi kician om lo ahih manin a ut peuhpeuh hong lut in ah, tua mah bangin ah i gam pen tu laitakin ah i khut sungah om lo bek tham loin ah hong susia nuam den, hong nawngkaisak den, hong ukcip nuam den ahi CNF, CNA te i khut sungah pen i gam a lang, a phel langkhat om hi ci leng a kikhial lo hi. Tua ahih manin ah hih pen midangte in ah hong puahsak ding hi lo hi. Minam dangte in hong puahsak ding hi lo hi. Kawlte in zong hong puahsak ding hi lo hi. Maw, in ah i Chin cihte in zong pawlkhat Chin i ut mahmah hang hong awlmawh lo khin ta hi. Tu laitak Kawlgam ah minam khempeuh eimah buai tekah a kibuai, eimah ading tekah na a kisem, thautawi khempeuh zong a thu in ah ei mi sung a thautawite in Kawlgam ading a cih cih uh hang, minam dang thautawite in a Kawlgam ading a paulap hi a, amau ading a, amau minam ading, amau gam ngah nading, amau leitang neih nading bekbek in ah thau a tawi le ma a pangna a sem uh hi zaw hi. Ei pen tawmta mi tawh i kilehbulhna tam ka sa hi. Tua ahih manin ah hihte pen Zomite in lungngai pha leng, lungngai pha ni ci-in ah hih mun panin ah hong zawn nuam ing. I gam i lei en i puah kei leh mi in hong puah lo ding hi. Tu laitakin zong Tonzang khuapi sung le a kimah CNF ten hong lak khit uh a kipanin ah, i gam a lak khit uh a kipanin ah thu nei-in bangmah kumpi nasep ding tawh kisai nasepte pen amau bangmah sep nei nawn lo in ah, thuneihna ukcipna bek in ah, zato lam hi ta leh, sang lam hi ta leh, a tuamtuam kumpi zum lamte ah bangmah nasepna kinei nawn lo bek hi lo in ah, a sunga a teng mite zong a tamzaw a taimang hi in ah, a lut kik ngam lo uh, a lut kikte nangawn a hawlkhia kik uh. Hawlkhia i cih ciangin ah pawlkhat in hong langpang nuamte in ah hawlkhia kei uh ci kha ding hi. Hawlkhia cih ciang paikhia in cih tawh hawlkhia cih bek hawlkhiatna hi lo in ah, a ut loh nading mi khat a omna a om theih loh nadinga a tuamtuam vai haksa i bawlna a neih a lam khawng i nawng sutsak laksak ahi zongin ah, amau i nuntakna ading mahmah in a lauhuai theithei a i bawlnate zong tua pen nawngkaisakna hawlkhiatna mah hi veve hi. Tua ahih manin ah hih CNF ten ah i mipihte a inn a lo ah a ciah ding kim lai, a ciah nuam mahmah kim lai, ciahsak thei lo, om hithiatsak thei lo. I kumpi nasep khempeuh sangkah dinga kipan limtaka a vei uh hileh sangkahsak ding uh hi. Mipi khempeuh nuamtaka khuasungah omsak ding uh hi. Zato limtakin a hong dinga a beisa a mah bangin dam lote kilak thei ding hi. Ahi zongin hihte khempeuh bangmah om lo. Tua ciang bek hi lo in ah khualzinna, vaksuk vaktohna, zinsuk zintohnate ah zong Tonzang kim pen koimah paisuk paitohna nangawn a kipai ngam mengmeng ngam lo dinmun hong suak hi. Tua ahih manin ah hih pen i gam a kisia, a kicim, i kulh a kicim hong suak mawk hi. Bang hiam cih leh i kumpi nasepna khempeuh a kisiat khit nungsang dalna a om lo mah tawh a kibang hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih gam lam ding pen amau CNF lamten hong lam peuhmah lo dinga, eimah in ut leng ut kei leng, nei leng nei kei leng, hat leng hat kei leng, i lam mah a kul. Ahih manin ah Zomite a kuamah peuh in ah hanciam khawm ni ci-in ah a masa in ah hih mun panin ah thak kipia leh a kizawn hi hang. In ah a nihna Zomi sungah i kipumkhat nading i gen tak ciangin ah minam vai tuamtuam a keikei kigen in ah, hih munah ka gen nop thu in ah, ka lung ngaingai thu in ah bang om hiam cih leh Zomite in pen i omna mun zui a, a diakin ah Zomite in pen i pau zui mah in ah, i ten nading mun ki-en in ah, tua i omna i tenna bangci dia Kawlte pau le mi a ni a tha zui in ah kisam. I omna a leitang om dan le a leitang tunga singkung lopa i om dan zia zui in ah, tua i khuamun ding pen a tamzaw tham seh tum cawt seh ni bang, tua tawh kitam, kisam suk ziau in ah, tua tawh i kisapsapna panin ah, a tua pen minam min dan in ah kisa to mawk hi. A diakin ah Zomi sung bangah tu lam ciangin ah Zomi ci-in ah i na gen takteh tawmkhat hong peng suah mang pian hi kei leh, a beisa 2000 ma, 2010 ma kimkim ciang bang pen Tedim mi ci mawk. Tedim mi cih pen a taktak a Tedim minam pen leitungah a om ngei lo, zong a om ngei lo ding hi. Ahi hangin ah i theih loh manin ah, i theih loh kal in ah, i bangci dia ngaihsun lo pia i paupauna hangin tua pen minam a suah man phial suak mawk hi hang. Tua ahih manin ah Tedim mi cih pen kei bang ka ngaihsutsut-te tu lam ciang Tedim mi hong kici leh pen a zadah ding hi ta ing ei. Tua in ah Tedim mi hi lo hi hang. Tedim khuami bel om in ah a sunga tengte pen Tedim khuami kici thei hi. Ahi zongin Tedim minam hi peuhmah lo hi. Tua mah bangin ah i minam ah i buaina pi khat pen tua hi mawk hi. Khangluite in ah Zangam lam a om zaw deuhte, a diakin ah Tonzang nisuahna lam a te pen Zo lam a om, Zang lam, Zo lam a om in, Kham lam a, ei Kham lam a omte pen Sim lam kici dan in ah kikhen in ah. A tua mah bangin ah a Zo lam a omte pen Zo kici ci in ah, a Zomi, a Zo, a mun zui a, a kisapna pen amau minam mun a, min a na na bulh pah, na na nei suak ci ni. Tua mah bangin ah, a Zomi deih lo, a Zo bek a deih pawlte bangin ah, ei Sim lamte, mate Zomi, a mi pa lo hi thei kei a cite pawl pen Sim lamte hong ci se uh ve maw. In ah Sim le Zo i cih pen a taktakin ah i pau i kankan takte, Kawlte pau le ni a di ta i ci diam, ti ni a di ta, tawh kizui a kisapna na hi lel in ah hih pen minam min hi peuhmah lo hi ci-in ah tu-in ah i theih ding tu-in ah kigen nuam hang. Tua mah bangin ah, tangthu i kankan takte Sihzang lama omte zong Sihtamna omte, amaute na lam pen Sihtam ahih manin ah Sihzang cih danin ah, i pute ahi zongin i makaite ahi zongin ah gen ngei uh hi. Tua ahih manin ah i omna mun zui a i kisapnate pen en, amau Tedimte hi, amau Zo lamate hi, Sim lamate hi, ei le i kicih ciangah i tel nop dingah i kicihcihna teng pen minam min va bulh kha i hih manin ah tua tengah zong nakpi takin ah i buaina khat hong hi in ah, tua ciangin ah i buaina khat leuleu ah nidangin ah i makai pawlkhat in ah panmun deihman, panmun kituhna ci ding hiam aw, khat a i minam sungah hong deidanna khat un ah hong koih in ah, tua mahmah hangin zah zong i minam a kitapna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, ka gen nop bulpi in ah hih i mun zui a, i omna zui a i kisapsapna a i minte nusia in ah i min taktak ahi Pu Zo, i pupi Zo ah i vekpi in ah kigawm khawm ni ci-in ah tuni-in ah hih mun panin ah hong zawn nuam ing. In ah pawlkhat in ah Zomi a mipa lo, a mipa kei leh a lungkim ngiat lo honpi khat kiom in ah, pawlkhat leuleu in ah a mi a deih ngiat lo, a sih muhdah, a tangtel sih tan a bang, a bang hon khat om leuleu hi. Ahi zongin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, i gen tak ciangin ah Zogam, Zomi, Zomi, Zopau, Zolai, Zogam, Zoan, Zongeina, Zovok, Zoan kici hi. Tua pen tel gen nawn kei ni in ah, ahi zongin ah i om muan in, mate, bawngte in ah a om muan uh ciang, tawlngak a om muan uh ciang a heknel haihai mah bangin ah ei zong tua teng ci kawmsan ah lung ngaingai leng ut ing. Tua tungtawn panin ah bang hiam i minam taktak cih leh, i minam taktak ah i kipumkhat theih nading tua ei le ei mah in ah i ngaihsut ding tuni-in ah hih mun panin ah kivaikhak nuam le engsa kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i minam sungah a kisam lo kammal zat dante khatvei lungngai pha in ah Zomi i hihna telsiam in ah i kipumkhat theih nading tu-in ah nakpi takin ah tha kipia nuam hi hang. Ei pen i mun zui a kikhenkhen in ah kitawngtawng in ah no lamte ko lamte kicici in ah kisat nenen, mi zah i phak lo zong kisat nenen hi hang. Kawlte en pak dih ni. Kawlte en le hang tanglai ah a khuapite uh, Ciauhse khawng, Sagai khawng i theih kim dingin ah Paku cih khawng, Pagan, Nyaung U cih khawng, Kawlte i tang khuapi le a kumpite uh omna munte hi. A tawpna munah Manli kumpi, a tawpna penah Manli ah om hi. Kawlte pen amau mun zui a khua om zenzen hang, tuate pen amau minam a ci ngei lo ahi ve. A gentehna bang Manli a omte Manli ta hi lel, Manli khua sunga omte. Sagai khua sunga omte Sagai ta. Ciauhse khuapi sunga omte Ciauhse ta hi na. A hiang Manli Lumiu, Sagai Lumiu, Ciauhse Lumiu cih bang om peuhmah lo ahi ve amau pen. A hiang a ei pen i khuapi zui a peuh kisam in a, Tedim mi, Tedim mite, Tedim minamte a peuh kikoih in khoh bang neihsak lai mawk hi hang. Tua pen i khialh napi in a, ei la nuam mahmah, min zong la hong nuampih mahmah kike cih dan hi. Aih cianga ka zak kiauna khat bangah a beisa sensa ta Kawl i kumpi makaite na bang ci hiam cih leh, census vai result pen hong gen khia lo. Thih luai siah luai ci se ve maw Kawlten, makaite. Lauhuai mahmah bang lo khat kikhoih khialh nading, i liam nading, i bai nading baih mahmah hi manin a hih pen tua hanga hong kipholak khia lo hi. ci-in ah a diakin ah ei mi lamte hi zongin ah, Kawlte media pawlkhat in ah interview a neih uh ciangin ah tua lam tawh kisai makaite interview a neih uh ciangin ah tua bangin ah thi luai sia luai ahih manin ah, kipholak lo ding hi, kipholak lo hi ci-in ah gen uh hi. A taktakin ah ka zakkialna khat ah bang om hiam cih leh Kawlte pen na hai lo ahih manin ah Kawlte zong a minam uh pen card 10 pian dan na na hi in ah. Amau ei khawng i card khawng pen amau hong awlmawh lo bek hi lo a na nuam kike in. Amau pen tua pen a na deih vet lo na na hi mawk hi. Amau pen minam tuamtuam le hih omna zui-a a kisap nop loh dan cian uh pen tangthu bang ka theihtheih ciangin ah ei lam a om a diakin ah Kali Kabaw i cih Kawlpi dungsuk, Kawlpi Tamu dungsuk a om Kawlte bang pen sian bama vive ci mawk ai ve. A Kawl sit pen om tuak mel het lo mawk ai ve. Sian bama vive hi in ah a tangthu zong a na om khin. Hi in ah a hiang Kawlten a mun tawh khen peuhmah lo. Kawl pau a a pau naknak a leh Bama hi lel amau. A dangdang a khen nawn lo. A dangdang a khen uh leh Kawlte zong nam tampi tak om ding hi. Sian le Kawl kigawm pen tam mahmah. Tam pen kha ding hi. A dang a Kawlte khit ciangin. Tua khit takteh, nidangin ah tanglai in ah Muan kumpi zong na na hat mahmah ngei in ah Kawlten tua Muan kumpi pen a na zawh takteh Muanten bang a gen uh ciangin Kawlten pen ko Muante tan khat bang hong that ding uh hi a ci ei ve. A ci uh ei ve Muanten. Tua zah taka Kawlten Muante a na that. Hi in ah tua bek tham lo in ah Muante honpi khat, a nam mang Kawl lakah om in ah Kawlte in ah zawhthawh thu tawh a pau, a Muan pau pausak lo, Kawl pau pausak, a biakna mahmah zong laihsak cih bangin ah a na bawl dikdek uh. Tua mah bangin ah Zakhaite zong tua dan mah Kawlte a na hi hi. Tangthu pen om i theih nop leh Kawlte i dot sangin ah Zakhaite dong leh hong gen nuam mahmah uh, lawm mahmah uh maw. Tua hi in ah ka gen nop bulpi in Kawlte pen tua banga thu tuamtuam tawh kikhen nengneng ding ut peuhmah lo in, census a beisa hun a census lai in zong pen tua banga kikhen le uh hih ei mualtung mi, minam kete zah, kipawl zah pha nawn lo ding in ah a thanem ding uh pen a na lau mahmah kike uh hi in ah, na hai lo, na leng mahmah ahih manin ah. Tua hanga pen amau i sup nading, amau i hoih loh nading, amau i siat nading peuhmah a them zong a sem nuam nawn, a sem nuam loh na na hi hi. Tua hangin ah ei khawngte i buai hangin amau a awlmawh ding hi lo. Amau sum buaina a deih loh man a, amau pen tua census i result pen hong pholak khia nuam lo na na hi gige hi. Tua ahih manin hihte pen ei Zomite in zong nakpi takin ah i tel mahmah ding kisam ka sa a, hihte hangin ah ei zong i kipumkhat ding tu in ah gam i lamkhop ding ciangin ah kipumkhatna pen a kisam masa penpen ahih mah bangin tua hangin zong i kipumkhat theih nading tuni-in ah a kigengen i hi hi. I kipumkhat kei le pen kuamah gualzo kei leng i vekin ah mite nuai-ah ki-om ding hi. Israel-te zong a taktakin ah a kipumkhat loh man uh a, pawlkhatte sukpai nuam, pawlkhatte topai nuam, mate, pawlkhatte nisuahna lam pai nuam, pawlkhatte nitumna lam pai nuam, a painopna hong kibat loh takteh a thau hong nem in ah, tua hangin ah galten olno takin ah a la zo uh hi maw. Tua ahih manin ah Zomite i omna zui-ah kisamsam lo in ah, kineu seksek lo in, kipam paihpaih lo in ah, kipumkhat ni, kigawmkhawm ni, tui bangin ah luangkhawm ni ci-in ah tuni-in ah kizonzon, a kizonzon hi hang. Zomite a kipumkhat hi lehang i Zogam kikembit zo, kiphut zo ding ciang bek hi lo in ah, tu laitaka i buaipihpih ahi Chin pyine nangawn eima khut sunga a kikoih zo ding hi ci-in ah zong tha hong pia nuam lai ing. Pawlkhat in ah lamen lo ding hi. Ahi zongin ah a beisa misimna census i et kik tak ciangin ah Tedim bekbek ah pen mimal 87,000 val bang pai hi maw. Ahi zongin ah Khalkha, Falam khawngte pen 50,000 zong pha zo lo. Tedim sim lo a tam pha pen Matupi hi a, Matupi nangawn 50,000 khawng bek hi lel hi maw. Tua ahih manin ah ei pen mi khuapi khat bek zong mi 200,000 a pha ta hi hang. Tua ahih manin a mimal a tam khin bek hi lo in ah Zomi sungah mipil misiam zong hih bangin ah a sehsan le hang Zomi sungah nakpi takin ah kitamzaw hi. Tua bek hi lo in ah a beisa hun a zong en le hang i pu i pate Zomite Chin pyine ah zum khempeuh ah a za lian, a zum khempeuh a tu pen Zomite mah na na kihi hi. Tuate hang mah in zong a diakin hih i Khalkha lam i cih i Laimi lamte in ah nakpi takin ah hong haza mahmah uh le hong huat mahmah na uh zong pen tuate zong khat hi cih i theih dingin ah tu-in ah hih mun panin ah hong gen nuam hi. Tua ahih manin ah Zomi i kicih ding pen maizum ding hi peuhmah lo hi. Pawlkhat in ah Chin mi hi lel le hang, Chin mi hi lel lo hiam khawng kici ci hi. Chin mi ci bel a taktakin ah mi hong sapna hi in ah, a taktakin Chin i cih zong a Chin taktak hong piangkhiatna le Chin taktakin ah official tayavuan takin ah hong kisapna pen Mangkangten Kawlgam hong lak khit uh takteh, Kawlgam bup hong lak khit uh takteh, ei omna gam lamah hong lak toh ding uh cianga Kawlte kiangah hihte bang minam hiam a cih cianga Kawlten amau i hong theih hong sapna siang gen mahmah le hong nopnehna i ci diam aw, hong neubawlna tawh hong vawhsuk i min hi. A taktakin no na min uh bang hiam, bang kici nei uh hiam ci a hong dot uh hi lo a, amau ut khat a hihte Chin hi lel, ko Chin ci ung a cihna panin ah Mangkangte in ah tua tawh a na ciapteh uh na na hi in ah, tua teng pana hong piangkhia minam min na na hi gige hi. Tua hang mah in ah Chin pyine ah zong kidong taktak le hang, kei Chin mi hing, Chin mi hi hang a ci nuam taktak pen kuamah om lo hi. Khalkha lamte bang i et tak ciangin ah, en Khalkhate i cih ciang amau pen Khalkhate a kicih taktak nau pen om mel lo hi. A diakin ah US lam khawng a pawibawlnate khawng uh en le hang, milompi a pawibawlnate khawng uh en le hang, a makaite un ah bang kammal le bang tawh na kilo zaw hiam cih leh, Laimi cih tawh na na kilo zaw uh hi. Tua ahih manin amau pen Khalkha lah hi lo, Chin lah hi lo a, a taktakin amau zong Laimi a na ut zaw gige uh leh a kilawhna taktak uh pen Laimi na na hi gige hi cih pen i theih mahmah ding thupi hi. A zenzen in ah kei bang, kei muhna bangah Khalkhate bangin, ahih kei leh hih Laimi a kicite bangin Chin pyine hong uk zo hi leh, amau bang ei zahin a tam hi leh pen Laimi hi ung a ci ding uh ahi ve nidang ciang. Ahi hanga tu laitak pen kumpi sung pana, kumpi lam pana hamphatna teng a luah nop man uh a Chin a pum pompong hi in ah, a lungsim tawng taktak uh a pen Chin sangin ah Lai om zaw hi cih pen i tel mahmah ding. Na up kei uh a leh zong na na kan mai un. Kei kan zong kicing khin lo ding ahih manin ah, kei theihna ciang zong kicing lo ding, a mong khat bek hi lel dia. Na na kan leu cin, ahih kei leh zong a thei zaw a siam zaw ten hong gen leu cin zong za nuam hi hang. Tua ahih manin ah Zomi i kici hangin Chin pyine sumhuai kilkel lo. A taktakin ah en i mi i tam zawk man le mipil i tam zawk man a, tua ciang a na kikalsuan zo in, kipumkhat zenzen hi lehang Zomi cih pen official in ngah loh nading a thu them zong a om lo hi. I kipumkhat kin kei zongin hanciam toto leng ngah loh nading zong a thu a om lo hi. Ina en ngah khin phot lehang i lawmte khat khit khat pen kei Chin hi keng ci-a hong paipai ding hi. Lusei i cihte zong nidang ina Lusei i cih hang ina amau hong picin takte amau ko Lusei hi lo, Lusai hi lo. Amau zong a taktak a Lusai pana hong pai dan a, a kisapsap Lusai pana Lusai a hong pai dan na hih tuak uh ahi ve. Amau zak lo kal gen pak le. A tua pen thei kiukiau uh ahi cia Kawl lam a ten. A tua a na deih lo uh ahi ve amau zong. Tua in ah, nidang in ah Kawlpi Kalay University a ka kah lai in ah, ka makaite, sangnaupang makai lawmte khat in ah bang ci hiam cih leh, hih Khalkha lamten pen Mizote pen Chin sung panin ah hemkhia nuam mahmah uh hi ci. A hang pen bang hiam cih leh amau tua laitakin ah hih Kawlpi Tahan panin ah magazine khat Mizote na tho in ah, Chin hi kei ung, Mizo hi ung ci-in ah na na, a magazine sungah na na atkhia hi. Tua pen 2001 le 2003 kikal khat hi in cin, na na kal leu cin zong, a lunglut ten, a thei tel nuam ten na na kal leu cin na, Kawlpi Tahan khawng te a tel zaw tham zaw hon khat om nu cin a. Tua pen sangnaupang kipawlna sungah, amah Kalay University sangnaupang, a Chin sangnaupang ten kipawlna sungah, amau zong Chin sung mah kikoih ahih manin ah, Khalkha lamten pen zadah mahmah in ah, Chin sung pana paikhiatsak ding, teh nawn lo ding in ah, gen zel, Sutuan makai thu kikupna gen sim zel, makaite kiang gen sim zel. Ahi hangin ah tua laitakin ah makaipi a duai mu pen ei Zomi pan ahih manin ah, amah in ah, kei zong ka sangkahpih ngei khat mah in, lawmte khat mah in, amah in ah, ei hun, ei sep hun in ah bangmah hi kei ni in ah hihte pawl, amau tua hun khawng in ah a leh cia makai pai ahih manin ah, amau sep hun ciang a ut uh leh hemkhia uh hen cih tawh, amah pau lo a, a na om thaman in ah a hem thei lo suak zaw hi. Tua ahih manin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, mite zong ei dan mah na na hi lel hi. En zong sem in zo le hang nidang ciangin ah, amau zong khat khit khat i nung hong zui ding hi lel in ah, bangmah hih Chin le Zomi tawh buaibuai luat nading zong om lo hi maw. Chin pi ne i om zenzen hangin ah Zomi kihilah lo peuhmah hi maw. Tua pen zong i theih ding, tua tawh zong thanem lo ding. Hong kici a le zong, no Chin pi ne sunga om hi lo maw, bang hang Chin hi lo, Chin ut lo hong kici le zong, i deih kei le deih lo mah hi lele maw. Mi in i min hong sap, ka min banga hong sap kei a le, ka deih kei a le, ken tua bang min deih kei ngei, ka min hi kei, ka min bang mah in hong sam aw, cih theihna a khuan pen en a nei hi ve. Tua bek hi lo a, i min mahmah nangawn zong i laih, i kisapsap ngeina i min, i kiphuahsa i min, i laih kei, i deih kei le zong a kilaih thei ahi ve. Ei miten bel a tamzaw in thei khol kei ni na, Yangon khawng a bang min laih tam pek mai maw. Jane limtak sim le hang, Jane te min laih pen, Jane khat ve a kithoh ciang ah 20, 30 ding bang min laih om ahi ve. Tua bek hi lo na Kawlte bang min a tawm pen nih, nih pan a tung siah lam a nei tam pek mai. Tua ahih manin ah i min hih Chin tawh zong, Chin min tawh zong buai lo ding, i deih kei le deih keng, hih pen ka pi neu min hi, in ah ko Zomi hi ung, i cih nop le zong officially taka ei a kici thei. Tua ahih manin ah hihte tawh zong i buai loh ding. Zomi i hihna pen hihte hangin ah i lungsim i nawngkaisak loh ding le, hong kici hangin ah i lungkiat le i lungneu loh ding ci-in ah, tuni-in ah pawlkhat hi hangin ah a thanem zong om kha thei ding i hih manin ah, hih zong limtakin ah hong gen cian nuam ing. Tua ahih manin ah hihte tawh i lungsim nawngkaisak kei ni. I kalsuanna, i ngim i tupna mun limtakin en in, tangtakin ah i ngim i tupna limtakin ah i kalsuan ding nakpi takin ah thupi hi. Tua khit ciangin ah pawlkhat in ah i ngaihsutna mihingte kibang lo i hih manin ah, pawlkhat in ah Kawlgam, i gam mahmah hong nuam leh ci-in ah, gen in ah, a diak ken ci mai leng, PDF te le PDF supporter te bang, gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, a beisa dong ka gen mah bangin, Kawlten pen suahtakna a ngah uh, Kawlgam in suahtakna a ngah pen 1948 hi. Kawlten pen suahtakna zong ngah takpi mah in ah, tua hang mah in ah, Zum khempeuh zong amau tu maw. Zum khempeuh zong amau tu in ah hong pai toto, hong pai toto tak ciangin ah amau mun hong kipia semsem in ah a suanna ciangin ah bang hong om hiam cih leh galkap tum bulawng tentan tum ding nangawn amau biakna Buddhist biakna ahi kei a le deih nawn lo mawk hi. Ei khawng tan sawm i on hang i mat in a mi phial ahi zongin ah deih nawn lo. Khuapite khat bang a va siau leh nang bang minam Chin cin bang biakna Christian ci. Tua leh tua sa hi pan ah siau se dan ngah kei nite cih san lel mawk ai. Tua dan hi in ah i hoih hang mate, i hoih hangin ah amau hong deih lo. Amau mah panmun kipia. Tuate sum le pai gampuana khong hi ta leh amau sum mah puah. Tuate a diakin ah biakna vai bangah en tatung khong lam ziahziah, phungsi sang khong lam ziahziah i cih pen amau mimal sum na hi khin lo in ah kumpi budget mahmah a na zek ziahziah uh hi amau. Tua lamsang pen en themcin i khutcin vom ciang zong a na kizek ka lo hi mawk ai ve. In hih pen i et ciangin ah Kawlgam suahtak nadingin Zomite zong nakpan mahmah Kawlte zah ma pang hi hang. A diakin Enseng gal bang pen Zomite Kawlte sang, Kawlte mai-ah a kiding ci leng a kikhial lo ding hi. Ahi zongin Zomite in ah Kawlgam a ding i sepna le i thuakna dungzui in ah bang ngah i hiam? Kawlgam suahtak nading a gengen ten Kawlgam suahtak le Zogam a suakta ding a cicite in, tua le Kawlgam in ah 1948 kum a suahtakna ngah a, ahi zongin ah Zogam ah kuli kipuakpuak a hi. Ko bang ka pute khat in ah bang ci hiam cih leh hih galkap kuli pen thungetna in zong zo lo hi vaw ci liang ai ve maw. Tua zah taka galkap kuli pen a na pua uh hi in ah haksa a sak mahmah khat uh, a thuak lah mahmah khat uh na na hi hi. Ahih leh Kawlzang lamah tua dan a om hia leh Kawlte lakah om peuhmah lo. Kei mahmah nangawn zong a kuli cih lian a taiban mah kuli tawh kibang mah. Ka kum cing nai peuhmah lo, kum 10 zong cing lo a, ka khua gei uh ah a tamzaw in thei ni, Yazu a Zebet a khat vei a buh lai pua ding a bawng leng tawh taiban in hong pai maw. Tua bang khawng va kikuan, tua khit ciang a Zanggam ka hih zenzen uh ang galkapten tua Zebet khanglam tanpawn tengah leitang awng ahih ciang a, tua khua kim a om teng hong vatsak e, ka pate inn khat a khat ta pai lo vat. A vat khit ciang a bawng neiten ei bawng tawh a lo a leitang va kai. Tua khit ciang vawh peti seng vawh in ah, a peti seng ci lei nading pen khua sungah ei teng mah kidong. Tua khit ciang a a lak ciang va la in ah, va la in ah a be a siangsa pia. Tua nangawn dong ninsa pian le lungkim lo phun hang in ah hong leihsak kik lai ve, hong hahsak kik lai ve. Tua bek hi lo in ah khat vei ka neu lai in ah ka pa sakhan zi ah galkapte om nading a sawng lam a khuasung taiban hong tun ah khuasung mi inn khat a khat nung a kipai hi in ah, ka pa bang pen a inn tung pan a kiatna cin ah a gil a pangpi letmat guk kim khawng a liamsa hong ciah, amah liam ahih ciang a amah hong ciah kha hi in ah, a dangte hong ciah hi peuhmah lo e maw. Ka cih ciangin ah tua bang a taiban khawng pawta khawng pen Zanggam ka hih uh hang a, Zanggam a teng ka hih uh hang a kipai kha, kisem kha veve, i sep hun om veve hi ka cih nopna hi. Ka gen nopna pi ah bang hiam cih leh Kawlte gamah suahtakna om mah hi. Ahi zongin ah ei Zogam lamte ah, ei mualtung mite omnate ah, Kawlte omna ahi lote ah Kawlten suahtakna a om hang ei a pen seh thum suah seh nih i ci diam, a lang khawng i ci diam, suahtakna tua zah bek khawng om hi. Pilna lam lah limtaka hong gina hihsak nuam lo. I gam lah hong puahsak nuam lo, i lampi lah hong puahsak nuam lo. Amau kiangah Zanggamte ah pai lehang lampite hoih thei mahmah, nuam thei mahmah. Ahi zongin ei lamah buannawi hi den kei, tuk tung le buannawi, khuakhal ciang lah leivui khu hi den kei. Tua hi in ah a Kawlgam a ding sem lo ni cihna hi khin sam kei in, ahi zongin ah a semte na khatna hite, tangthu i gen ciangin ah tangthu dana kigen hi lo a, i theih ding, hih tangthute tungtawnin ah pilna i lak ding, mailamah a hoih lote i sep nawn loh ding, i sep nawn loh nading, a hoih le a hoih lo, a sia le pha i khenkhai theih nading ah tu-in ah hih tangthute le hih thute a hong gen ka hi hi. Kawlgam deih loh man le Kawlgam suahtak nading deih loh mana hong gen hi lo zongin ah, Zomite in ah i theih gige ding i tangthute tua hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah Kawlgam a dingin ah sem lo ding hi lo in ah, i sep le zong pilvang taka i sep ding tu-in ah tha hong pia nuam ka hi hi. Tua khit ciangin ah Kawlgam sungah Zomite zong, a diakin Zomite zong, mipil misiam zong pawlkhat i om a, a kumpi sungah hi ta leh, biakna sungah hi ta leh, Zomi sungah zong makai pawlkhat kiom in ah, tanglai nidangin hi ta leh, tu hunin zong hi ta leh kiom hi. In ah kei bang hih panmun te ah, kumpi nasepna panmun te ah, sang ahi cih a panmun sungin en ni ci leng, a sang ka sak mahmah pen Siapi Thang Za Tuan maw, Doctor Thang Za Tuan bang pen, ama panmun pen Deputy General i ci diam, General Deputy, Wunji Chok, Dutiya Nyuan Mu hi maw kai maw, Nyuan Mu Chok hi in ah, Chok pa limlim pen za neu het lo ai ve. Mualtung mi sungah Chok ya thu nga pen, tua bang sen ding pen khut kikuai thei phial ding khat hi in ah, ei mi sungah bang a Chok ngah limlim ci leng pen, Siapi Doctor Thang Za Tuan bek mah khawng hi ding hi. Kei theih bang tua hi maw. In ah galkap lam pan hi leh a sang pen Bu Mu Ci bek hi a, Bu Mu Chok ahi zong Bu Chok peuhmah a tung zo kuamah a kiom lo hi maw. Ahi zongin ah, hihte pen i lungdam lohna hi lo in ah, a diakin ah ka gen nop in ah, hih tu laitakin ah PDF Zoland ahi zongin, kuakua ahi zongin Zomi sungah, kumpi hoih lohna hangin ah thautawi, hiam a tawi kipawlnate in ah i theih ding khat in ah, Kawlgam a dingin ah hih bangin ah na i sep hang, a beisa a i pu i pate i tangthu, a semsate tangthu en ding hi a. I gengen mah bangin ah galkap lam pan Insein gal lai in ah Kawlte tatzin buppi khat pen, a tatzin makai Paula Sikhin, a nautang khempeuh zong a tamzaw tham seh thum suak seh nih val bang si-in, a nungta laite zong a taimang a koi lamah mangthang uh cih zong a kithei nawn lo ciangin ah, Kawlte in ah Chin tatzin, sat sui, maya bumu tai chot ci maw. Tua tatzin tit, Chin tat tatzin tit ah a om pen, a mai-ah hong omsakin zong galhan mahmah, siam mahmah, zong nawk zo mahmah khat in ah, hih Kayinte i a phual lakna pi khat bang a la zo. Tua ciangin ah a do dingin ah Kachinte a kipan hi a. Ahi zongin ah Kachinte hong deih lo in ah Zomite mah deih ahih manin ah, hih Kayin gam, Kaya gam lama tawon cia om ahi, i gengen Colonel Lian Cin Zam i uk, Colonel Lian Cin Zam i tatzin ci ni, Chin tat tatzin nihte. Tuate pen Kachinte tua lamah va puak a, Kachinte tawh ki bangci a kithakheksak in ah, tua Yangon ah Insein gal do dinga, Kayinte tawh kimaingan dinga, kido dinga va samkhia uh ahi ve. In ah hong do uh in ah, Chin tatte kinin hong do takte zong hong zo. Hong zo in ah Insein taihpuai ci-in ah minthang mahmah, minthang vangvang. Ahi zongin ah hih tengah i theih ding khat ah, i makaite min pen tamai sungah kimu lo ci leng ka khial diam thei keng. Kei bang Colonel Lian Cin Zam cia i gengen hang a, Colonel Lian Cin Zam lian pen tamai sungah la sim kha lo kaite maw. Tua hi in ah Kawlte in amaute hi leh bel bangci a Kawlte pau mah leh a munte in ah, sai sia teng bangin a theih tawp uh a, a tangthu a zuahzuah kei ding le a tangthu a zong tamai sungah zong tuni dong mah a na kisin ding le mi etteh dingah zong a na kigengen ding khat hi mawk ahi ve. Ka lung ngaingai kik tak cia. Ahi zonga Kawlte hi lo mawk in a minam dang na hi mawk uh ahih cianga a thu a Asian Siangtaihpuai pen nak gen mahmah napi un a hih Asian Siangtaihpuai a mapangpi teng pen kua teng hiam? Tua mi tua sa hi, a pianna tua teng hi, hih minamte pen thupi uh hi cih pen om nawn lo ahi ve. Om nawn lo. En la kisialhpih mahmah i gen cianga gen pupu kei. A ianga la lawmte na hong gensak lo mawk ahih cianga ei a khial maw cih khat kilehsuan phial a om mawk hi. Ka gen nop in ah, i makai, i mipil, i misiamte hoih lo ka cihna hi peuhmah lo. Hi in ah, a hoihna uh mi lakah hong lak zo, mi lakah zong ahi zo, a sem zote ahihna, makai zote ahihna, galhang galhan mipil misiam taktakte ahihna pen nakpi takin ah lungdam le angtang mahmah ing. Ahi zongin ah i theih mahmah ding khat ah Kawlgam a ding ahi zongin minam tuamtuam a dingin ah nasemte in ah i theih mahmah ding khat ah i tangthu, na tangthu pen nang bangzah takin pilin siam in ah mi tampi tak a dingah na na sep hang, na tangthu a sutsut ding pen na minamte lo ngal, kuaman minam dangten hong sutsutsak lo ding hi ci-in ah tun ah hih mun panin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih pen i theih gige ding le i phawk gige ding tun ah hih mun panin hong vaikhak nuam ing. Hih pen nakpi takin ah thupi hi. Siapi Thang Za Tuante khawng pil mahmah. Hih en gengen hang, i lawmte a tangthu a Kawlsa i sia pen tam mahmah napi in amaute pen a nuam het lo ahi ve. Maw, i cih mah banga, Bumuci Khen Za Mungte khawng zong pil mahmah hi napi in, en a pilna gengen napi hangin, a iang Kawlte hih zahtaka sia, sa hi sia tam a, amau tangthu kianna pen muhak mahmah mawk ahi ve maw. Amau sangah bangmah a sem lo zawte min pen kimu mahmah mawk ahi ve. Tua hi in ah tua mah banga zong Chin Pyine a dinga na a sem, Chinte tawh kipawl a na a semte zong a min uh pen a Chinte i gen hi lo in ah, a ei teng mah i gen leh a tangthu pen a Zomi a mipihte mah i a cih hi mawk ahi ve maw. A kapteng Mangtung nungte khawng en i gen ciangin ah thupi gen mahmah hi hang. Zong la thupi mahmah takpi. Ahi zongin ah a tangthu pen i lawmten Chin Pyine, Chin Amyotha nih a piang nadinga, phulum phul nading leikha in pet i cih mah banga, a tua a Mangtung nungte pawl, Captain Mangtung nungte pawl mah a mapangpi pawl a a pang. Tuate biakna lamah ST Hagote a kipan en gengen napi hangin ah i lawmten gengen het lo uh hi maw. Tua in ah hihte zong sem lo ding ka cihna bel hi peuhmah kei in ah, i theih gige ding ah tun ah kigen nuam hang. Tua hi in ah ei mite pen a pil a siam om lo hi peuhmah lo in ah, ki-om makai om lo hi peuhmah lo in ki-om. Ahi zongin ah i minam in ah i gen kei ding a, i gen gen hang minam i hamphat napi i tangna, minam a dingin ah na lianpi hong sem khia i makai, i mi muanhuai, i mi minthang, i mipil, i misiamte pen minam a ding, gam a ding pen haksa mawk hi. Tua ahih manin ah a beisa hunte pen a beisa hi a, mailamah Zomite in hihte zong i sepna peuh ah i theih khol dingin ah tun ah hih mun panin ah tha kipia nuam hi hang. Minam a ding, gam a ding ahi zongin ah sem lo ding hi lo in ah sem ding hi hang. Gam a ding i sep leh i minamte zong i nop ni, i dah ni in ah hong noppih, hong dahpih pen a taktakin ah i mipih, i minam haksat hun in ah hong haksat, haksatna hong thuakpih ding zong i minam, i mipihte mah hi penpen. Ahih manin ah panmun khat i neihna ah, i nasepnate ah zong, i minam le i mipihte le i gam i lei mah zong phawk tek in ah, hih i gam i lei ading, i minam ading zong i sep theih ding a om leh zong tangtang in ah sem khia ni ci-in ah tuni-in ah hih mun panin ah tha kipia nuam le kizawn nuam hang. Tua in ah mite kipahtawi uh i cih leh amaute a minam uh a dinga zong a sepna a pahtawi takna uh na na om ahih manin ah a mipite un zong a na pahtawi na na hi gige zaw hi maw. Tua ahih manin ah hihte zong nakpi takin ah thei leng ut hi hang. A sem laitak ten zong hihte i mangngilh loh ding le mailamah a sem lai dingte in zong hihte i mangngilh loh ding. Tua ahih manin ah a diakin ah ka gen mah bangin PDF lamte bang a supporter-te ahi na hi uh zongin, PDF mapangte ahi zongin ah na tangthu pen minam dangten bangzah takin ah Kawlgam in suahtakna a ngah sawm vei a, a dai zongin na tangthu pen Kawlgam tangthu sungah no mimal pen hong kihel peuhmah lo ding hi. No si hang zong kidah tuan lo ding hi Kawlgam in. Na tangthu zong a nungsangah na sih khit uh ciang zong kigengen lo ding hi. Tua ahih manin ah Zogam Zomi ading na sih uh leh pen na tangthu kigen ding a, na tangthu ki-at ding a maw. Na tangthu pen Zogam Zomi la bei pak lo ding hi takteh, leitung bei ma dong a om suak ding hi ta hi takteh, na tangthu zong a om suaksuak ding. Ahih manin Zogam Zomi tawh na hong sem khawm un. Zogam Zomi ading na hong sem un la, Kawlgam ading nong sih liang uh sangin ah na sih veve uh leh zong Zogam Zomi ading na hong sem le uh cin, na mipihte uh nakpi takin ah kilungdam ding a, na mipihte uh nakpi takin ah na sih uh leh kidah ding a, na mipihte un ah na tangthu a hoihna hong sutsutsak ding a, hong ciaptehsak ding hi ci-in ah ken hih mun panin ah hong gen ngam hi. Tu-in ah a beisa CNF, CNA te tawh i kikap lai a, CNF te hong do lai, kikap lai hi ken amau hong do lai, i gam hong lak lai un ah a si i sanggamte zong a tangthu pen a kiciamteh hi mawk ai ve maw tu. Zomite in a kiciamteh ta hi. Tuate pen zong a kisutsut nungin ah zong tentan manna pawi kham ciangin ah zahtak piakna, mualsuak phuhna kineihsak hi. Ahi zongin ah PDF lama a site pen siang gen mahmah le hang, koi tengah si uh a, koi a kivui cih a kithei lo zong pawlkhat om. Maw, limtaka kivui bel khat le nih khawng bel om tuak. Ka gen nopna in ah, mipite in zong i theihsiam ding, i telsiam ding. Tua ci un kici lian kul nawn lo in ah, tua zah ciang i kigen tawh a thei dingte la thei mahmah tan in, a thei lo dingte la a val i kigen hang zong thei tuan khol lo dingte, tua ciang tawh tua lam khawl bawl phot ni. Tua ahih manin ah Zomite in ah i theih loh manin mi pau khat peuh hoih kisa pahpah kha in ah, na kilungngai pahpah kha lo in ah, tua hangin kikhen thang mang in ah, khat in ci le zui, khat in ci le zui in ah, a sawnna ciangin ah ei le ei kitheh thang mang hi hang. I kitheh thang ciang pen en la thei lo in ah, i theih khat ci teltal in ah, makaite in ah minam sungah, minam i ta vei a makaite in ah gen ta le zong mang nuam lo hi hang. A pil zaw khat peuh, siam zaw khat peuh om le tuate thu khawng mang ziauziau thei hi hang. Ahi zongin ah hih tengah Zomite in i theih dingah pil ta le hai ta le, kua in minam it a, kua in minam vei a, kua in minam a dingin na sem taktak hiam ci-in ah tuni-in ah i theih ding tuni-in ah hih mun panin ah thang pia nuam hi, kigen nuam hi a. Mipil khempeuh gam le minam a dingin ah na sem hi tuan lo. A taktakin ah gam le minam vei a, gam le minam a ding na a sem taktak te pen mipilte na na hi khin khol lo zaw in ah, a it a vei a thukhualte na na hi zaw hamtang hi. Tua ahih manin ah mipite in hihte zong i theih ding. Laipil ta, degree tam ngah ta ci-a, a pil khempeuh, laitan nei khempeuh in ah mipi a dinga na a sem ding i sak le zong, tua zong na na hi khin khol lo hi. Tua ahih manin ah hihte zong ngaihsun ding hi hang. Tu laitakin ah ZPP sung ahi zong, a diakin ah inn lamah ahi zongin ah, i gam ahi zongin ah, Zomi a ding nasem taktakte pen a pil a siam veva teng hi khin khol loin a hai phitphet teng mah mate. Lauh ding khawng zong a thei melmel lo. Hong kitua ci kha leh tua munte ah tu laitak pen lauhuai hi vaw, ki-interview hun hi lo cihte khawng tawh a lau khiankhuante in ah pen minam a ding zong na sem ngam lo ding hi maw. A tua a ki-interview ngam lo hun, khua hun dingte hi mah ta se leh poisa lo a ki-interview suk a mate, a sem biapbiap ngamte pen zong pilna zong nei khol lo. Ahi hanga itna veina, lainatna thukhualna tawh na sem ahih manin ah muibun veve hi ci-in ah hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah a diakin hih munah ZPCC makai ko fundraise committee te zong a pil a siam hi peuhmah lo in ah, i vei man a kei bang a man zong hi peuhmah lo. In ah ka tut uh ciangin ko pen nai 3 3 nai 4 4 bang tu ka hih manun ah, kei bang ka hun tampi tak ka lai et nading tampi tak a bei hi. Tua ahih manin ah pawlkhat in ah cimphawng dan a a mawk tuttut khawng nong sal tawh ceh, ahi tenga thu gengen lote khawng zong no a tu lo na sak uh lah hiah ka lawmte a tawm pen mi guk mi sagih bang a tu hi ung ei, tuni zong sagih bang maw, amau zong hong en zihziah uh hi. In ah tua dan a a kitu tingteng hi, buaipipi mah. Tua ahih manin ah i hun tampi tak kipia hi, i gam i minam i it manin maw. I pil man i siam man hi lo, i hun tampi tak kipia, buai mahmah kawmkal a, gim mahmah kawmkal a, kei bel thatang gim kengin ka lawmte bel nasem khin vive pian uh hi in ah gim mahmah ding uh hi. Pawlkhat bang nasem kawmkawm a hong tu zong om maw, hong en zong om. Cihzah dong a minam a dingin ah pilna siamna neih loh hang a kipiakhiate hi ung cih zong hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah Zomite in ah i kipumkhat ding mahmah tuni in ah tha kipia nuam diakdiak hang. I gam a kipat cilin ah kong gen mah bangin ah i gam a phutkhawm ding pen hih ko fundraising te bek hi lo hi. Mimal kim in ah Zogam Zomi a dingin ah na mapanna, i mapanna, 10, 20 na piakkhiatna zong nang pen Zogam a ding, Zogam a lamlam hi teh, Zomi kipumkhat nadingin ah zong na a semsem hi teh. Tua ahih manin ah nang pen na tangthu pen a ki-at at hi ta hi. Na piakkhiatnate uh kimawk koih lo in ah, limtakin ah a kiciamteh hi. Pawlkhat in ah ka nung zakzak uh ciang pawlkhat in ah a piakhiate a sum a kipiakhia mah hiam ci-in ah a lungnuam lo zong om tuak hi. Tua ahih manin ah a lungnuam lote a diakin ah Malaysia khawng ahi zongin, Singapore a diakin ah Asia lamte bang na lung uh a nop kei leh USA lamah makaipite, nana kan un la makaipite kan zong kul lo hiah, online ah page ah, phone number om pah hi. Nana ho, nana contact un la ka min a om hiam, tua zah pia ing na ci leu cin amau hong en pah ding a, tua tengah na min om pah ding hi. A zenzen in na min a kimuh zawh peuhmah kei leh nang omna munah na piak palai kiangah nana kal kik in, tua pen kisang hi maw. Tua ahih manin na piak ahih nak leh na min a om kul hi. Tua ahih manin hih pen hangsan takin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah na mawk piakna pen nang kiang pana na piakte na muan kei a leh ka cihna hi maw. Pawlkhat a muang lo giugiau zong ki-om thei veve ahih manin tua pen kidong thei, kikan thei, kikan thei hi. Tua khit ciangin ah hih mun panin ah leuleu in ah ko ZPCC fundraise ka hih mah bangun ZPCC fundraise in ah ZPCC ka tung uh ah ZPCC makaite in ah tua munah tua zah kisam ei a cih leh tua sum a kisam zah a sum om leh a na kikhak hi a, tua sum tungah ko thuneihna tua bangah nei tuan lo hi ung ko zong. Ka sum uh, i sum kha banga kizang hiam, banga kizek hiam cih pen ko zong sit pai khuan, dot kei pai khuan zong nei tuan lo hi ung. Tua ahih manin ah, i dot nop le makaite bel a kidong thei sam in, ahi zongin tua banga sum tungah thuneihna nopna tawh dotna pen a dot dingin ah thu kinei lo hi ci hong gen nuam hi zaw ing ei. Tua in ah a diakin hih ZPCC te i sumzon pen pawlkhat in zong a theisa tampi tak hi om hang, a mi thakthak zong lut theite gengen le hang, i Zogam tangval i galkapte a dingin ah an nek tui don lamah tua pen ZPCC fundraising te in ah tua pen tavuan kila hi ci-in ah a thakin ah kigen pahpah nuam hang. Bang hiam cih leh a za khinsate a ding bel, hong lutlutte a ding bel nuihzak huai zizen phial in cin, ahi hanga hong lut ngei lote a ding, khat veivei hong lut kiaukiaute a ding, ahih kei leh tuni a hong lut pante a ding, hong lut thakte a ding hi zongin ah theih nadingin ah tu-in ah a kigen pahpah hi hang. Tua ahih manin ah sumzatna pen a cian a phin in ah, tua dan a kizang hi. Tu-in ah zong galkap kibehlap a training thak ding pen 50 pan 100 kikal ding ahih manin ah, kiconfirm nai lo in ah a mimal bangzah ding kigen thei nai lian lo, ahi zongin min sian piasa a mi omsa pen 50 bang a cing khin hi maw. Tua pen a kisam zong hi nai lo, sap kul lohsa Zogam Zomi a dinga mapang nuam a singam a a kipankhia, a kipatkhiat sawm pen mi 50 bang a thak a om khin hi. Tua ahih manin ah, hihte pen a beisa omte a dinga zong i khak kul banah hih a thakte a dinga zong an nek tui dawn ding kisap beh ahih manin ah, mipi lam panin ah, nong panpih beh lo phamawh hi ci-in zong hih mun panin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i gam i lei a ding, i minam a dingin ah ei teng mah in ma i pang loh phamawh a, i nei kei zongin ah neih man hi lo, hauh man hi lo in ah sep loh, piakkhiat loh a phamawh. A diakin ah ei i Kawlgam lama te ci leng lah sep, nasep silbawl ding om lo, sum thalawh nading om lo. Ei a gamdang a tungte bek mah na sem thei zaw deuh in ah, sum i hau kei zongin ah pongman nasep nei zaw deuh i hih manin ah, sum a tam kei zongin ah tawmta i khut sungah en kinei zaw deuh ahih manin ah tawmta tawh ma pang khawm ni. I gam a kisiasa i gam khatvei lam pha ding hi hang. Puah pha ding hi hang. Ei a pen a thak a va la hi lo hi hang. Tun CNF te khawng i et ciangin ah amau pen gam thak a sat sawm hi mawk ahi ve. Gam thak sat sawm ei kiang lamah hong la phei, a gam uh hong kek phei sawm hi. Hong kek phei sawm hi nawn lo, hong kek phei phei ta hi. Tua ahih manin ah ei a pen a omsa a puah ding bek hi hang ei. Maw, a kilamsa, a kicimsa a puah ding bek hi hang. Tua ahih manin ah pawlkhat in i gen ciangin ah, a diakin hih biakna lam makaite bangin, online khawng i muhmuh ciangin ah, minam vai khawng thupi kei, minam vai khawng ultunsak ding kei khawng ci thei hi. Minam vai pen ultunsak ding hi lo mah hi maw. Ahi hangah i minam pen, hih minam khat a pian nadinga nasem, minam khat a piangsak pen Pasian mah hi. Tua ahih manin hih i minam i thupisak kei leh minam thupisak loin koici Pasian thupisak ding a? Pasian in thupi a sak pen hih minam hi. Pasian in thupi a sak pen mihing nuntakna hi. Tua mihing nuntakna sungah minam om. Tua mihingte pen minam sungah a kipawlkhawm hi. Tua ahih manin ah hih zong limtaka i theih ding leh, na pen i mawk pahpah huai het lohna maw. Tua zong hih mun panin ah hong gen nuam hi. Siang gen mahmah leng Pasian nasem i cihte zong tu lamlam ciangin ah gamdang khawng i tun ngeingai ciangin ah nuam a sa tek hi hang. Minam dangte kiang pana hamphatna a ngah pen khut kuai leng i khut langkhat zong kikuai khin zo lo ding hi. A taktakin i minam sung mah pana hamphatna a ngah vive a tamzaw hi hang. Tua ahih manin ah i minamte hampha leh, na minamte hampha leh, nang Pasian nasempa, Pasian nasemnu zong a hampha ding hi teh. Nidang lai-in kizawng mahmah ahih manin Pasian nasemte zong zawng mahmah pah hi. Zawng mahmah in ah nek ding zong nei lo phadeuh. Tua ahih manin Pasian nasemte nangawnin a tate pen, pastorte nangawnin a tate pen, nang Pasian nasem ding cih pen kamciam ngam lo mawk hi. Ahi hangin ah tu-in ah Pasian nasem pen ding pen ki-ut tek hi-in ah, a diakin ah, gamdang khawng bangah zong kituh cih taka a kituh hi hang. Pawlkhat bang si ngam zen a a tuh ngam zong a om hi. I nuntakna zong a Lai Siangtho tawh kituak kei ta leh, panmun ngah nading leh pawlpi ah pastor sep theih nading leh ci-a a sem zong tampi tak om a, mi panmun mi tutna a nolhkhia zong tampi tak om khin ta hi a. Tua ahih manin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh minam a thupit kei leh nang zong thupi khin tuan khol lo ding hi teh. Tua ahih manin ah Pasian nasem pawlkhat in ah hih ka genna in ah pen Pasian nasem pawlkhat in pen minam vai a gen uh ciangin ah zangkhai gen lua ahih manin ah tua nga hong gen ka hi hi. Ka genkhiat leh zong hong maisak un la, ahi zongin mailam ah a diakin ah Pasian nasem lamte in ah minam vai pen zangkhai ngaihsut kei leng ut hi. A taktakin Lai Siangtho sung na sim leu cin Lai Siangtho sungah politics vive ahi ve. Lai Siangtho a kiap pen Piancil pan Mangmuhna dong politics vive ahi ve. Lai Siangtho Thuciam Lui khempeuh pen minam vai vive ahi ve. Minam vai vive ahi ve. Tua hi in ah na limtak ngaihsun lo pi a i mawk paupau loh ding zong tu-in ah hih mun panin ah kivaikhak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian nasemten zong limtakin ah hong ngaihsun pah un. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah siampi i cihte pawl zong pen, siampi i cih zong pen minam a om man a siampi hong kikoih to hi bekin minam om kei leh siampi zong a om nading thu a om lo hi mawk ahi ve. A taktakin Moses in Pasian thu na nial pah kei hen la, Pasian in ah hua ka mite, Israel mite Egypt gam panin ah a kaikhia dingin ah a makaih dingin nang kong sawl hi, a ci-in na na nial pah kei hen la. Aw, hi mai va pai pan ni ci leh zong amah pen politics makai hi in ah siampi zong na na sem kha ding ahi ve. Ahi hang a aman Topa kei ut keng ci thum vei bang a na nial ciang a Pasian in a na nialna zong a hang a dang hi lo in ah pau siam lo pau awk ahih man a a na nang ken hi in ah. Tua hi leh Pasian in tua bang ahih leh pai in na sanggampa Aaron pau siam mahmah, dangnal mahmah om hi, pai suk in aman hong dawn hi, a cih pah tak ciang a Moses zong pai suk ahi ve. Tua hang a Aaron pen, Moses pen a politics vai tawh buai lo mahmah khin ta ahih manin ah hih pen Pasian in ama tha a dawn ding, ama gimna tawlna hih bangin sem le gim ding tawl ding a bah kha ding ahih manin ah a sawtna ciang sem zo nawn kei kha le cih tawh Pasian in tua hang a ama a dawn ding a Aaron a sanggampa upa Aaron pen siampi ah a na na koih na na hi pan hi maw. Tua na siampi i cih pen Pasian nasep, Pasian na it hang hi masa lo in mipi a om hang a nang pen siampi ah a om. Mate, mipi a om hang a siampi a om cih hi zaw i gen nop pen. Ka gen nop pen. Tua zong i theih mahmah ding thupi hi. Ahih leh hih siampite in ah politics sem vet lo hiam? Sem lua hi maw. Sem lua hi. Lai Siangtho sim le hang Pasian nasem i cihte zong politics vive tawh a na kidim. Politics vive a na sem. Tua hih bang ei a, Lai Thuciam Thak sungah sawltak Paul te khawng, Peter te khawng bang, Peter te khawng bang nga bek ahi hang a politics thei mahmah i ciang a, tua sawltak sung mah Paul in bang ci, Peter in ah hua mun khat ah Gentile mite tawh an nek ciangin ah hem taitai in ah, Gentile mite lakah, minam dangte lakah an ne ngam lo ahih ciang a, ci ahi ve, sawltak Paul in. Peter zong ka tawng hi. Hih bangin ah nang a makai pen hih ci om lecin mi nungzuite bang ci om ding hiam ci-in ah ka tawng hi ci ahi ve maw. Tua na tua pen politics ahihna ahi ve tua pen maw. Tua hi in ah, a biakna makai lamte in ah minam khawng, minam vai khawng hong neu seng nuam pian ahih ciang a, tua i gen nopna hang hi. Tua ahih manin ah a taktak in ah neu seng ding hi lo a, minam vai i theih loh biakna lam makaite in ah minam vai hong theihpih lo ci ding hiam aw, na na thei lo ci ding hiam aw, ahih kei leh awlmawh lo ci zaw ding hiam aw. Tua hanga zong i buaina lianpi tuni dong a omna tua hang hi maw, ka ngaihsunsun le hang. Tua ahih manin ah i minam pen en i puah kei leh kuaman hong puahsak lo ni. I gam pen en i zun kei leh kuaman hong zunsak lo ni. Ahih manin ah mipite in ah a kua a kua in a neu pen pan a lian pen dong in ah mapang khawm ding hi hang. Tu in ah ZPCC panin ah bang om hiam cih leh ZNV ci in ah, Zomi volunteer mate, Zomi nam nom, Zomi National Volunteer. Tua in ah tua kipawlna om in ah hong phutkhia uh in ah, tua ahih manin ah hih sungah Zomite a kuamah peuh member i lut ding, pawl i lut ding tu in ah hih mun panin ah hong zawn nuam ing. Bang hiam cih leh hih online pana awt pen hun khat ciang hong bei ding hi. Kum tampi ki-awng awng zo lo ding hi maw. Tua ahih manin ah hih sungah bang hang hong zawn ka hiam cih leh Zogam a lam nuam, Zomi a zun nuamte in ah hih ZNV ah nong lutna hangin ah register fee pen, lut man pen i omna gam zui tawh kisai, kizui in ah sum, diakin ah Asia lamte bang i sum man hong kilamdang lua ahih manin ah, no omna mun ah makaite na na dong un la. Hih teng party se hong gen nawn kei ning, ahi zongin ah hih ni tumna lam a teng pen sum kikhai lo lo zaw ahih manin ah kibang gual pian mang in ah, tua member hong lut un, pawl hong lut un la, kha khat in ah lut man pen ah tua media khat vei i lut khit leh i pusuahsuah nawn kei leh, i kholkhol nawn kei leh tua pen khang tawntung hi pah ding a, tua pen a tam hangin zong piak thanop huai hi maw. Tua khit ciangin ah khasim sum ci in ah, khasim sum zong kila, tua khasim sum pen a diakin ah ni tumna lamte bang dollar 20, kha khat dollar 20 hi maw. Tua in ah hih pen ei a dingin ah na lo lo, bangmah, bangci dia cih tham tuam lo. Mate, zu dawn za tepte bang hi leh, a zu man, a za man, a nitak khat zu man, za man zong ahi lo suak in ah, a cing lo suak in. Tua ahih manin ah i gam lamna dingin ah ei sep theihna no khat tawh mapang khawm ni. Va pai a, a phual a la sem thei lo, la online a awng thei lo, i sep i bawl thei la om tuan lo, a laikung a laidal tawh zong hi khin thei tuan lo ahih manin ah, i kisappi zong sum le pai mah hi. Sum le pai om peuh leh na pen ahi to zetzet in ah, sum le pai a kicing a nei bang hi, a kicing a nei khin bang hi lehang, tu in ah i Tonzang bang pen a kila nuam mahmah ta hi in ah, ahi zongin i vanzat ding pawlkhat kisam lai ahih manin tu dong a na kisawt, a kisawtna zong tua hang mah hi. Tua ahih manin ah Zomite nakpi takin ah mapang khawm ni, i gam zun khawm ni, puah khawm ni. Tua ahih manin ah i gam puahna dingin ah fund kizong a, tua ahih manin hih ZIV kipawlna Zogam lamna dingin ah a kiphutkhia zop ZIV sungah member hong lut un, pawl hong lut un. I vekin ah lam khawm, puah khawm ni, i gam puah khawm in, zun khawm ni. In ah mailamah a kisam bangin ah na sem khawm ni ci-in ah zong tha hong pia nuam ing. Tua khit teh a tawpna ka gen nop in ah bang hiam cih leh, pawlkhatte in ah khatvei takteh makaite muhdah man ahi zongin ah, makai khat peuh et theih loh manin ah, Zomi a langpang zong pawlkhat om thei hi maw. In ah tua khit teh tu laitak hi ta leh, a beisa hi ta leh, pawlkhat online pana ZRA le deih taka a gen sia dikdikte bang i et ciangin ah, midang na na hi peuhmah lo in ah ZRA le sungah a na om ngeite na na hi zawsop thei hi in ah, a na nak gen pha deuh teng ZRA sungah a na om ngei teng na na hi zawsop hi maw. Tua in ah hih tengah ka gen nop in ah, ei panmun deih a, i panmun ngah loh man ahi zongin ah, ei deih banga, ei deih hamphat a i ngah loh man a, a khawl lel khawng, khawl in ah, i kipawlna pen min daisak, gensia, langpang cih bang khawng i om pen nakpi takin ah zumhuai hi. Tua ahih manin mipi in zong i theih ding ah hihte pen, hihte thugen pen i up loh ding. Tua khit ciangin ah i makaite in ah bang sem bang bawl hiam cih zong a kei bek hi lo mimal kim in ah, kan tek le ut ing. Bang hiam cih leh kitelkhialhna tam mahmah in ah, makaiten bangteng sem hiam cih kithei lo thei in ah youth te kigen thei hi maw. Tua in ah kuate makai ding a muanhuai hiam? Tulaitak in ah online ah kigensiatna, kikona, fake account, mate account tuh tawh, min tuh tawh, a min man lo khawng tawh kigensia ngenge, kiko ngenge kei in ah, hihte a zangte kuate hiam? Hih bang tawh mi a gensiasia, mi gensiasia tawh, sum a zongzongte ahi zongin ah, a diakin ah Zolente bang tawmkhat gen beh lai lehang, a makaite un ah thuak ngam lo in ah, a gal pan a gal awt awt in ah, sangkhak ding khawng, zum nasemte khawl ding khawng gen in ah, bangmah kisep loh ding khawng gen in ah, amau lah nasep deih lo kei in ah, gamdang ah lah na nak sep mahmah, mate, Kawlgam ah gal do ngam lo, a gamdang ah ta in ah gal do ding nak gen mahmah, galkap do ding nak gen mahmah. Amau neihsa lah pia ngam lo in ah, mi neihsa khawng a kat tum khawng nuam mahmah. Sangkah ding khak in ah, a hiang ah amau makaite sangkah ding khawng a US khawng pai vet se ci khawng, a sum zong amau neihsa mai diam maw? Tua hi in ah, hih dan makaite khawng muanhuai hiam, muanhuai lo hiam ci, ei le ei mahmah in zong i ngaihsut ding tu in ah hih mun pan in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite in mapang khawm ni, ZNB ah zong hong lut un, kuamah peuh kisang hi, a neu a lian a kuamah peuh kisang hi. Tua ahih manin ah i gam lam nading, i gam puah nading mah hi. Makaite a ding zong hi lo. Hoih i sak kei leh zong, i kipawlna hoih i sak kei leh zong, makaite khat hoih i sak kei leh zong, hong lut photphot un, hih mun panin ah puah khawm ding hi hang, sem khawm ding hi hang. Hoih i sak lohnate zong damdam in ah kikum in ah puah khawm ding hi hang. I deih lo om leh zong a puak panin ah kigen siasia lo in ah hong sung lut un la, mate. A puak pan na gengen hong no gen zong kimang ding hi tuan lo. No gen hong kizui ding zong hi tuan lo. Na gen uh hong kizui ding, hong kiman ding na ut uh leh, hia a sungah hong lut phot un la. Hih teng pan kikumkum in ah hi lehang, tua leh a hoih pen hong kizuizui ding hi. Nang i mimal i nuntakna, nang i mimal dinmun, pilman haiman tawh hi lo a, veina lainatna tawh a hoih zaw thu na ngaihsut theihna le na ngaihsutna zong hong kisang ding hi ci-in ah hih mun panin ah hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah hih ZPCC ahi zongin ah, Zogam Zomi puah nading ahi zongin ah, hih ZPC fundraising te ahi zongin ah hong gen siasia, gen siasia kei un. A hoih lo om leh zong gen siasia lo zaw in ah, hih tengah ZIV om khin ta, Zogam puah nading kipawlna om ahih manin ah, hih tengah member hong lut le uh cin kikum khawm ding hi hang. Hih pen Zomi i hih nak leh mimal kim a kisang hi. Tua ahih manin ah hoih i sak lohnate zong mailam ah thu hong sung ding, tua tung panin makaite in hong en pha ding, tua tungtawn panin ah, puah dingte kipuah ding a, laih dingte kilaih ding hi. Makaite mahmah zong khantohna hih munah om suak ding, khantohna makai sem ding ci hi zenzen lo a, khangthak mipil misiam, Zomi vei, Zomi a ding a kipiakhia nuam, pilna siamna sin lo a, a semkhia i om nak leh, makai dinmun ah a kifin nak leh kikoih to ding hi lel hi. Tua ahih manin ah makai nasem ding kisam mahmah in, a diakin ah ko ZPCC fundraise lakah zong computer siam khawng kisam, tua khit teh Mangpau Manglai siam khawng kisam maw. Ina Kawlpau Mangpau pau khawng a na lai khawng a thei mahmah, siam mahmah lai a dan, mate, lai thei bek zong hih zum lai taktak cianga pen lai i theih bek tawh zong hong hi khin lo ina, tua sangin a hoih zaw pen zum lai paizia, zum lai atzia cih khawng zong om to lai ve maw. Ina kei bang Kawl lai khawng hi le bel lemlem samin Mang lai pen tua zah siam lo kai cianga maw. Tua dan hi na, mipil misiam zong kisam mahmah hi uh. Ko bek kimuang hi lo a, ko bek, ko teng bek ka sem uh ciang a kimuang a, semsem a pil a siam a nong semsem nong sak uh leh a pil a siam hi khin lo hi ung. Mipil misiam kisam mahmah hi ung cih zong hih mun panin ah hong gen nuam lai ing ei. Lungdam ei, i vekin ah Zogam Zomi a dingin ah mapang khawm ni. A kisisa i gam puahpha ni, lampha ni, mailam ah thukhun hoih i gam i lak khit ciangin ah Zogam government phut ding hanga, tua tungtawn panin ah i gam i lei a ding kikum khawmin a hoih lote paikhia in a hoih tawh mailam ah kalsuan khawm nuam i hih manin ah hih gam puahphatna gam lamna ah nong kihel kim ciat ding uh Zomi a kuamah peuh hih mun panin ah hong zawn ning. Nakpi takin ah lungdam, Topan mimal kim a takin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le chairman te hun ap kik ni. Lungdam luai, Sia Muan, Sia Mungpi, zang no pei, zang no pei, kicing takin ah hong sut to ngelngel na hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah. A hong en mipi lam panin zong thangahna le comment te i muh ciangin ah nakpi takin ah lungdam huai le thangah huai mahmah ahih manin ah, nuam mahmah hang ei. Tua hi in cin ah nakpi takin ah lungdam hang in, hih hunte zong nai khat val bang hong hi to ta ahih manin ah, la ahi zongin ah a dang tuamtuamte hun la to nawn kei mai ni in ah. Den ciangin ah Sia Mungpi mah in ah Zogam Zomi a dingin ah, thungetna mah hong neihsak le cin cih tua zong zahtakna tawh kicial beh hang in. Den a Pu, Sia Mungpi hong gen mah bangin ah ZNV khop leitung bup, Zomite kipawlna ci kei ni in ah supporter ding maw. In tua sungah suakta takin ah hong kihel thei hi uh teh cih den a Sia Mungpi hong gen mah bangin ah tua sungah zong mi tampi tak hong lut khin. Ahih manin ah leitung kiu li panin ah kilut thei. Hih lai-ah fundraising committee member, a munmun a om palaite tungah suakta takin ah kidong thei hi cih tua khat zong, kitheisak beh ni in. Tua khit ciangin ah sum le pai hong pia, tuni a star hong piate ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam. Sum hong thun khin a, makai lam panin ah, comment ngah nai kik lo khawng i mah le zong, tua zong zingtak ciangin ah hanciam in ah kitheisak ni cih zong, pulak nuam ung ei. In bang bai zongin ah i sepna i bawlna khempeuh ah, hong pia, hong panpih a, gensiatna tawh ahi lo, comment hoih ahi zongin ah a tuamtuam tawh thapiak theihna bangin ah hong kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah mailam ah zong, kuamah tekin ah thasan in ah hanciam ni. Hih lai-ah kua i a Ngaihvung a hiam aw khat in ah galkapte tui nek nading, tui paih lei nading ah dollar 50 hong pia in, tua zong nakpi takin ah lungdam mahmah ei. In ah star hong piate lungdam ei, hong na share sak khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam. Tuni tak i online Zogam Cialpi Pawi gal a kipanin ah i pat toh tuni takin ah nitak 95na ciang dong Pasian in ah lungkimhuai takin ah hong gualzawhpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Maban ah zong a om lai khempeuh Pasian mah in ah, hong kalsuanpih dia, hong makaih dia, a sawl lo in ah Zogam phut kik in phut zo in, Zogam lam kik zo in ah i gam i lei mite hong suhsa, mite in ukna aana tawh, hong laksaksate uh a sawl lo in ah ngah kik ding hi hang cih zong lametna le upna lianpi nei hang in. Tua ding zong a kuamah tekin a thu ngen khawm ni, mapang khawm ni, Zogam lam khawm ni, Zogam phut khawm ni. Ci-in ah hih lai mun panin tha kipia hang in. Den a Sia Mungpi gen mah bangin ah ZPCC nasepna pen galvai, savai, galkap vai zong hi in ah tua mah bangin ah Kawlgam sungah Zomite minam khat i hihna, Kawlgam level in ah minam khat a i din zawh nading, nainganzi zong sep kul ahih manin ah tua kitangsam khempeuh zong kisem in ah tua bek tham lo in ah, mahameih thautawi tuamtuamte tawh kipawlkhawm in ah thahat theih nading ah na kisem khawm toto ahih manin ah tua pen thupi mahmah le na lianpi i sep lam zong mipite in ah i theihsa hi ta zongin ah a thakin ah kihilh behbeh hang ei. Tua hi in cin ah tuni a hong en kha le tha hong pia le sum le pai star a kipanin ah hong share sak comment hoih tawh tha hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah tuni tak tua ciang tawh i hunte hial bawl in tu in ah Sia Mungpi in ah thungetna hong neihsak hen la tua tawh tuni tak, mangpha kipaih hi ni ei. Ka le thungetna nei ni. Halleluiah, itna tawh kim a vanglian kong biak uh Topa Pasian, lungdam ngei Topa, nangmah in ah na ta na bawlsa minam Zomite thupha hong pian komna ciatciat uh ah nangman nong ompih nong kithuahpih a, tuni in ah Topa a beisa hun in ah ka gam ka lei uh minam dangte in ah hong laksak in ah Topa, ka gam ka lei uh ah komau deih loh kimakaih zia le bek tham loin ka gam uh panin ah ka mipite uh tampi tak hong hawlkhiatsak bek hi loin inn le lo kisia banah Topa a lutkik nuamte nangawn limtakin ah lutkik in ah nuamtakin ah om thei lo taikhia kik dinmun ah om ka hih manun Topa tu laitakin ah a kisiasa Ka gam uh a puah a zun dinah a kithawi ka hi uh hi. Topa nangman minam khata nong bawlsa Zomite a thakinah thupha hong pia in. Topa Pasian, tu laitakinah ka kisap masak penpen unah Topa kipumkhatna hi. Zomi mimal kim khat ciat tungah Topa kipumkhat nopna lungsim, kipumkhat theihna, Topa kitelsiamna, kithuaksiamnate a kipan Topa kipumkhatna lungsimte nong guat ngiat ding utin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Tuninah hih muna ka live kha uh Topa a en kha, a za kha, ka thugen a za kha mite khempeuh tungah nangmah inah hih thuphate hong piaksak in. Topa Pasian, nangmah inah ka kisap uh sum le paite ahi zongin Topa nangman hong sik in. Nangman ka ngah theih nadingun zong Topa Zomite mun tuam gam tuamtuama om Zomite a thakinah thupha hong piaksak in. Piakzawh nading sepna bawlna ah mavan daupai lo cin gualzawhna thupha hong piaksak inla, nuntakna, lungsim, pumpi cidamna, ludamna thuphate hong piaksak in. Piaknopna lungsim ngaihsutnate zong nong guatsak ngiat ding utin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, nangmah inah hih mun panin ka tangkonate uh hanginah bangzah takinah tuipi in halinah kigamla mah ta se le uh, ka mipihte uh a omna munmunah hih ka thugente uh Topa Pasian, ka online-te uh Topa a omna munmun pan hong thei inah Topa za thei inah a om ngiat nading thupha hong piaksak in. Aw, ni khat ni cianginah ka gam ka lei uh lamzo a gam khat inah Topa ka din zawh ni dong uh, ka gam uh ka puah khit zawh ni dong uh Topa, ka sep ka bawlna khempeuh ah, ka kimakaihnate khempeuh ahi zonginah Topa nangman hong ompih, hong kithuahpih a, ngimna, geelna, vaihawmna khempeuh nangma deihna, nangma ngimna, vaihawmnate hong hisak a, nong gualzawhpih ding utin Jesu min suanginah thu kong ngen hi. Tuni tak live kha a hih banginah tangkonate ah zong thunawngkai thusia, huihlak thunawngkaite a kipan om het lo inah a panna lai tawpna dong nuam takinah nong gualzawhpihnate hanginah lungdam hong ko inah ka neih lai hun mailam kalsuanna ding khempeuh ahi zonginah hih thu khempeuh tuna khut kua muanhuai sung Kumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin apin lungdam hong ko kawm inah thu kong ngen hi, nungta kong biak ka Pasian. Amen. Amen. Lungdam hang ei le. Tak kheh Zomi, zing pha, sun pha, nitak pha. Topa thupha. Lim bang pianna Zogam nuam, pupate khuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zovon tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah zo lawkta, thang ho lian do ho lungtuak, silpak namcinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zovon tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Lim bang thum veh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna ci pal ci pal in ah, Zogam lei nim dildial le, piangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zovan tawi lia le tangten zong Zogam zuan kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaicia. Tunu Zogam leitang aw, tulpan tai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zovan tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Mim bang thum veh Zogam lei, zai thasan hal nung ciam ni, pilna siamna nei le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sak min kilawna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei